Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтыб билдирирге излейбиз. Москвада болгъан терактха республикада адамланы джюреклери къыйналыб, мемориалгъа келиб, гокка хансла саладыла. Халкъыбызны культурасын кёлтюрюуде кесини уллу юлюшюн къошхан Къырымшамхалланы Исламбийни медалын бериу болду. Бизни республикада «Джылны устазы» деген конкурсну ахыр эришиулери болуб, анда алчылагъа саугъала бла махтау грамотала бердиле. Черкес шахарны «Юбилей» атлы спорт комплексинде Атабийланы Арасууну сыйына аталыб, дзюдо тутушдан эришиуле болдула. Мындан алда Москваны къатында болгъан теракт уллу къыйынлыкъ келтиргенди къралыбызгъа. Арадан талай заман кетсе да, адамланы джюреклеринден, эслеринден ол кетмейди. Черкес шахарда салыннган мемориалгъа Чапаевское элни джамагъатындан къуралгъан делегация да келиб, ачыкъ джюреклеринден терен бушуу этгенлерин билдире, гокка хансла салдыла. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Мындан алда Москваны къатында болгъан теракт уллу къыйынлыкъ келтиргенди къралыбызгъа. Дунияны башында джюрюген быллай ачы терактла бир адамгъа огъай эсенг, аны этген адамлагъа да игилик келтирмейдиле. Москваны ичинде быллай терактла талай кере болгъандыла. Аланы хар биринде да гюнахсыз сабийле бла атала бла анала, къарт адамла къырыладыла. Мындан алда Москваны къатында Красногорский шахарда 6000 адам сыйыннган «Крокус Сити Холл» деб аталгъан театрны ичине сауутлары бла кириб, автоматладан от ачыб, олтуруб тургъан адамланы къыргъан бла къалмай, театрны кесине да от салыб кюйдюргендиле. Аны бла бирге адамла да кюйгендиле. Бизге белгили болгъан бла, 150-ден аслам адам джашаудан кетгенди. Аланы ичинде сабийле да бардыла. Больницалада врачла къыйынлыкъгъа тюшген джаралы адамланы сау къалдырыргъа кюрешедиле. Чапаевскийни джамагъаты, устаз коллектив, сабий садны коллективи да къошулуб, делегацияла къуралыб, Черкес шахарны арасында салыннган болджаллы мемориалгъа гокка хансла салыргъа келгендиле. Бюгюн бизни былайгъа келгенибиз, ма ол Москвада болгъан ауур джумушну эсибизге алыб, аланы джууукъ адамларына къайгъы сёз берирге. Къыйналдыкъ. Терроризм бизни къралгъа къаршычылыкъ этиб, миллетни чайкъаргъа кюрешиб, миллетни ёрге къобарыб, къралгъа къаршычы этерге излей эди да, аны орнуна миллет бир болду. Биз Чапайдан келгенбиз, делегация болуб, келечилери школдан да, детсаддан да, сохталадан да, иш этиб келгенбиз былайгъа. Терроризм бизни джашауубузгъа келишген зат тюлдю. Аны этген адамлагъа адам деб айтырча да тюлдюле. Не къартны аямайды, не джашны аямайды. Мындан ары аллай затла болмаз ючюн миллет бирлешиб, бирликде тирилик дегенлей, тамадабызны тёгерегине джыйылыб, къралны оноуна сыйыныб джашаргъа керекбиз. Школда классный часлада, школда информационный стендледе терроризмни, ол террористический теченияланы аманлыгъын, къралгъа, миллетге джарсыу салгъанын, аны барысын сабийлеге айтыб, сингдириб турабыз. Миллетибизге, барыбызгъа да, къралыбызгъа тынчлыкъ, рахатлыкъ тилейме. Уллу Аллах кесини рахматы бла къарасын ол ёлгенлеге да, гъариб. Но саулагъа саулукъ керекди, саулагъа эсенлик керекди, саулагъа тынч джашау керекди. Къоркъгъан къоркъууларыбыз да кенгде къалыб, балаланы атала, анала кеслери сюйгенча ёсдюрюрге ол насыбны Аллах къызгъанмасын. Артыкъ да бек анала, сабийлени ёсдюрюуде кёб къыйынлары салгъанланы джюреклери бек уллу къайгъы этгенлей турады. Аллах аллай къыйынлыкъладан кери этсин, мамыр джашауну сакъларгъа керекди, дейдиле. Чапаевский элни «Амалька» атлы сабий садыны тамадасы Мукаланы Фатима айтады. Аллах джандетли этсин, джатхан джерлери джумушакъ болсун. Барыбыз да бирге джарсыгъанбыз, аналабыз барыбыз да. Аллах сакъласын ана баланы джарсыуун кёргенден. Аллах, сен барыбызны ол къыйынлыкъдан сакъла. Къыралыбыз бек, барыбыз да бирге бек бушуу этгенбиз. Аллах барыбызны да ол къыйынлыкъдан сакъласын. Биз да ма бу джаш тёлю бла бирге ишлейбиз да. Аллах сакъласын бир сабийге да хата болгъандан. Джашауну къыйынлыгъын, зауукъун да кёрген, кёчгюнчюлюкде туугъан, 45 джылны школда сабийлеге терен билим бериуде ишлеген школну завучу Тебуланы Шерифатны бу ишге джюреги бек къыйналыб сёлешди. Бу сагъатда оразаны сыйлы кюнлери барадыла. Бу сыйлы кюнледе мурдарлыкъ этгендиле. Ким этген эсе да ма быланы, Аллах джатхан джерлерин джумушакъ этсин ёлгенлени. Бек къыйналгъанбыз. Къыралыбыз бла бирге джылайбыз. Не айтыргъа да билмейме. Сабийле да ауушхандыла. Къартла, гюнахсыз адамла. Аллах айыпларына тюбетсин бу мурдарлыкъны этгенлени. Къыралыбызгъа Аллах тынчлыкъ, рахатлыкъ берсин. Битеу миллет бир болуб, къаршы турургъа керекди быллай ишлеге, терроризмге. Бир адамны да аярыкъ тюйюлдю. Не сыйлары, не намыслары болмагъан, не джюреклеринде иманлары болмагъан адамла этедиле. Не игиликлеге тюберикдиле быллай адамла. Аллах кеси джетишдирсин. Адамлагъа къыйынлыкъла, джарсыула келтиргенлени Аллаху Тагъала да гюнахларын кечмейди. Бюгюнлюкде терактлагъа джарсыгъан адамланы саны джюзле бла кёб болгъандыла. Аланы санлары алкъын толусу бла да белгили болмагъанды. Ёлгенлени Аллах джандетли этсин. Къалгъанлагъа да Аллах саулукъ, эсенлик берсин. Биз барыбыз да рахатлыкъны сакълайыкъ, рахатлыкъда джашаргъа да кёб джылланы Аллах буюрсун. Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Белгили суратчы, поэт, Къарачайны белгили джашы Кърымшамхалланы Исламбийни сыйына аталгъан кёзюулю джыйылыу Теберди шахарда ётдю. Андан хапар айтады Халкичланы Зумрат. Къарачайны фахмулу, билимли, белгили адамларыны бири болгъанды Кърымшамхалланы Исламбий. Халкъыны тилин, тин байлыгъын кёлтюрюуде кесини уллу юлюшюн къошханды Кърымшамхал улу. Джамагъат ишлеге тири къошулгъан, миллетине джан аурутхан Исламбийни музей юйю миллетибизни эм ариу джерлерини бири Тебердиде орун алгъанды. Анда хар джыл сайын да джыйылыу болады, миллетибизни белгили адамларын анда Кърымшамхал улуну медали бла саугъалайдыла. Халкъыбызны белгили тарихчиси Хатууланы Рашид кёб тарих материал джыйыб, «Исламбий» деб китаб джазыб чыгъарыб къурагъанды. Анга «Крымшамхаловские чтения» дейдиле. Аны тышында да аны аты бла медаль чыгъарыб, беш номинацияда: искусствода, литературада, илмуда, экономикада, джамагъат ишледе, спортдан уллу джетишимлеге джетгенлеге Исламбийни медали бла саугъалайдыла. Быйыл да аллай джыйылыу мийик дараджада ётдю. Бу адамла бары да къарачай-малкъар халкъны хар не тюрлю санагъатда да айныууна уллу юлюшлерин къошхан адамладыла. Ма бу этген затыбызгъа тынгыласанг, къарасанг, не джаны бла да. Бусагъатда Къарачай бла Малкъарны арасында не кёпюр бар эсе, маданият джаны бла да, ол джаны бла къуру хар джыл сайын этилген буду. Мындан сора джокъду. Анда-мында бир джаны бла, ол бир сылтау бла, ол чурум бла тюбешиученбиз. Алай болса да, хар джыл сайын ма бюгюн джыйылайыкъ, ма оноулашайыкъ, оюмлашайыкъ деген ма аллай иш, джумуш къуру бирди ма бу къалгъан сагъатда. Халкъыбызны бай тарихин тинтген, эски къарачай элледе буруннгу юйлени сакълау бла кюрешген, миллетини хазнасын сакълау бла керекли уллу джумуш этген Ижаланы Юсуфха аллай саугъаны тыйыншлы кёрдюле. Бизде Хурзукда, Учкуланда, саулай Кавказда къой эсенг, саулай Эресейде, саулай Европада эм буруннгу агъач юйле барла. Тёнгертки юй дейле. Орусча айтыргъа срубный дома. Аллай юйле барла, эм азы бла 300 джыл болгъан. Аны экспертиза кёргюзтгенди. Москвадан келиб экспертиза этген эдиле. Бардыла дейле, энтда 500 джыл болгъанла. Къараргъа керекди, аны тинтирге керекди. Ол юйле бла киши кюрешмейди. Оюла, чачыла тура эдиле. Видеороликчикле да этиб, джайыб, адамлагъа айтыб, сора насыбха, Аллах буюрду да, менича сагъыш этген адамла табылдыла. Менден уллу къарнашыбыз да барды алайда, Бостанланы Мырзакъул деб, ма, ара шахарыбыздан. Ол да келди да, келигиз, неме этейик, кюрешейик деди да, аны бла башладыкъ. Бир 10 адам барбыз, ма бир джыл болады, эм азы бла, ол зат бла кюрешгенли. Кърымшамхалланы Ислам-бийни миллетибизге этген ашхы ишлерин бюгюнлюкде айтып къолунгдан келмез. Ма быллай джумушла уа белгили адамыбызны аты ёлюмсюз болгъанын билдиредиле. Халкечлени Зумрат, Диналаны Алла, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Ана тил бла литературадан фахмулу устазланы арасында регионал эришиу барады. Аланы биринчи бёлюмюнде муниципал дараджада эришиулеге къошулгъанладан 12 устазны сайлагъандыла. Ала энтда бир-бири бла эришип, хорлагъан устаз Татарстанда бизни республиканы аллындан Россияны биринчилигине аталгъан эришиулеге къошуллукъду. Регионал эришиуле къалай ётгенлерини юсюнден Джанкёзланы Медина хапар айтады. «Ана тил бла литературадан эм иги устаз» деген атха 12 адам эрише эдиле. Ала муниципал дараджада хорлап, бюгюн республика арасы эришиулеге къошулгъандыла. Эришиу башланнгандан алгъа конкурсантланы алларына Къарачай-Черкес Республиканы окъууну министри Инна Кравченко чыгъып, алгъышлады, мындан ары да хорлаугъа теджеди. 35 лет своего существования и развития конкурс гармонично вписался в жизнь педагогического сообщества. Это не просто конкурс, это возможность продемонстрировать лучшие знания, возможность поделиться опытом, возможность творческого самоопределения и, конечно, личностного и профессионального роста каждого из участников. Андан сора джыйылгъанланы классха ушагъан бир кабинетге чакъырдыла. Эришиулеге къатышхан устазланы ишлерине уллу иш сынамлары болгъанлары, терен фахмулары эслене эдиле. Джомакъланы, элберлени, таурухланы, нарт сёзлени да хайырландырып, сейир дерсле къурагъандыла. 7 минутну ичинде дерсни магъанасын да ачыкълап, жюридегилени да сейирсиндирирге керек эдиле. Кёбюсю алагъа салыннган борчну бет джарыкълы тындырып, ким да джаратырча ишле бардырдыла. Ишлени сюзюп, кёп заманны да туруп, жюридегиле оюмларын билдирдиле. Биринчи оруннга Гитче Къарачай районда Ючкекен элни экинчи орта школундан Чотчаланы Мариям тыйыншлы болду. Биринчи орун алгъаннга бек къууанама. Андан сора да башха къууаннганым айтайым. Мен алайда керти акъыллы, билимли, миллетлерин, тиллерин сюйген устазла бла танышдым. Бир-бирибизге билим байлыкъларыбыздан юлюш бердик. Нёгерлик этдик. Андан сора да мен уллу ыразылыгъымы билдирирге излейме быллай конкурсланы, айырмаланы этген адамлагъа. Сау болугъуз. Миллет тилле бла кюрешген усталаны оюмлары алайды. Быллай эришиуле ана тил бла литератураны устазларын иги ишлерге, билимлерин андан да мийик ёсдюрюрге себеп болады. Энди регионал арада эришиулеге хорлагъан устаз Чотчаланы Мариям Къарачай-Черкес Республиканы аты бла Татарстаннга Эресей арасы эришиулеге къошуллукъду. Биз анга уллу джетишимле да теджей, хорлам сакълайбыз. Джанкёзланы Медина, Къаракетлени Мадина, Малхожев Олег, «Джангылыкъла», Черкес шахар, Гитче Къарачай район. Бюгюнлюкде ёсюп келген джаш тёлюню арасында дин тутханла кёпден-кёп бола барадыла. Анга кёре соруулары да кёпдю. Аны ючюн Черкес шахарны технология колледжинде окъугъан студентлеге дин къуллукъчула бла тюбешиу этгендиле. Андан хапар айтады Чотчаланы Ахмат. Бюгюнлюкде ёсюп келген джаш тёлюню арасында динни тутханла кёпден-кёп бола барады. Быйыл къалгъан джылладача болмайын, христиан дин бла ислам динни оразалары бирге тюшгенди. Ислам динни тутханла 30 кюнню тута эселе, аланыкъы 40 кюн болады. Хар джыл сайында. Муслиманла сау кюнню джукъ ашамай, суу да ичмей, сау кюнню тура эселе, къуру ёсюмлени, кёгетлени ашап 40 кюн турадыла. Ол да бир джаны бла къыйынды. Алай болса да, Аллахларына керти болургъа кюрешедиле ала да. Колледжни студентлерини аллында Черкес шахарны имамы Катчиланы Казим хаджи бла христиан динни Никольский соборуну бабасы Александр кёп хапар айтдыла. Колледжде окъугъан джаш адамла да апендилеге соруула берип, алагъа толу джууапла алдыла. Джыйылыуну аягъында дин къуллукъчула джаш адамланы сорууларына толу джууап берип, аланы диннге ийнанмакълыкъларын бегитиуде уллу юлюш къошханлары ючюн колледжни директору Байрамукъланы Ахмат бишириу къагъытла берди. Эм да Катчиланы Казим хаджини юбилейи бла алгъышлай, Къарачай-Черкесияны парламентини депутатларыны атындан махтау грамотала эмда кесини атындан да берип, ачыкъ джюрегинден ыразылыгъын билдирди. Студентлени окъууларына дин болушамыды, огъесе заранмы салады деген соруугъа кёп джууапла тапдыла. Бизни юйде барыбыз да, алхамдулиллях, толу юйде барыбыз да, атам да, анам да, къарнашым да, эгечим да, барыбыз да динни тутабыз, алхамдулиллях. Гитчеликден бери да бусагъатха, бюгюннге деричи тутуп турабыз, алхамдулиллях. Окъууда да джукъ киши айтмайды, сен къысылгъан, мен къысылмагъан деп. Алхамдулиллях, джукъ аллай зат болмайды. Ма бу ислам динни тутханынг ючюн болушамыды? Болушады, болушады, алхамдулиллях, болушады. Дуа этип, алхамдулиллях, Аллахны кючю бла, Аллахха аманат болуп турабыз. Асият муслиман юйдегиде туугъанды. Аны себепли гитчелигинден огъуна атасы, анасы да диннге юретгендиле. Къылыкъ этмей дерслеге эсин ийип тынгылайды. Намазын, оразасын да къоймайды. Аллай сабийлеге намаз этиучю бёлмеле да къуралгъанды, дейди колледжни директору Байрамукъланы Ибрахимни джашы Ахмат. Сабийлени вопрослары да кёп, студентлени, ишчилени соруулары да кёп. Къайдам, быллай форматла этсек деп, разыйыкъда ала да аны бла келдиле бюгюн. Билемиз, бусагъатда бу къралда бушуу, къыйынлыкъ, ма бу концерт бла. Мен ангылагъаннга кёре, адам быллай заманда кючлюден кючлю болады. Кючюн да джыйып, акъылын да, сагъышын да бир джоппу этип, тамбла кюню къалай иги болсун деп, ол джол бла барабыз. Биз ол себепли студентлеге да, кесибиз да, ишибиз да, башыбыз да ол затны былай тюз джанына буруп, тюзлюгю бла айтыргъа кюрешебиз. Бюгюн кюнде таджик дейле, муслим дейле, аланы ызларындан ким сирелгенлерин, къалай болгъанын, аны барын да ангылатмасакъ, башха тюрлю болургъа боллукъду. Хар намазны заманы барды. Сора студентлерибиз, Аллахха шукур, намаз этгенле бар, аз тюл. Алагъа общежитияда немебиз да барды, орнубуз, намаз этген джер джарашдырылып турады. Сора бир-бирлери, огъай, мен намазыма кетеме деп, дерследен туруп кетип къала эди. Ма аллай затланы тюз ангыларча, тюз баджарырча ётдюребиз быллай мероприятияланы. Сохталаны сорууларыны арасында Москвада болгъан терактха дин къуллукъчула къалай багъа бередиле? Аланы адамланы къыргъанлары кечилирми, дейдиле. Аллаху Тагъала салгъан джанны алыргъа, адамлагъа къыйынлыкъла келтирирге, артыкълыкъ этерге эркинлик болмагъанын чертип айтады Каччиланы Казим хаджи. Тёгерекге къарасанг, бу бола тургъан затлагъа адамны джюреги къыйналады. Ма бу Москваны къатында болгъан затха да барыбыз да къыйналдыкъ, инджилдик. Артыкъсыз да бек ол адамла бизни динибизден деп айтханларында, андан да бек къыйналдыкъ. Бизни динибиз ол адамны сюйген динди. Аны магъанасы неди десегиз, Аллаху Тагъала сыйлы Къуранында алай айтады. Ким болса да, дейди, бир адамны джанын къалдырса, дейди, ёлюмден, къайдам, врачлыкъ этип къалдырсын. Алай болмайын, ёлю джеринде болушхан этсин. Ол бютеу адам улусуну джанын къалдыргъанча бир сууаплыкъ алады, дейди. Алай а да ким болса да бир адамны ёлтюрсе да, дейди, джанын алса, дейди, джан алыргъа Аллаху Тагъала кишиге да эркинлик бермегенди. Джан алыучу, салыучу да бир Аллах кесиди. Сора ол Аллаху Тагъаланы ишин кесине алады. Ол да бютеу адам улусун ёлтюргенча бир къыйынлыгъы, бир азабы барды, дейди да. Аллаху Тагъала кеси кери этсин. Бек къыйналдыкъ ма бу болгъан затлагъа. Къайтарып айтама, бек инджилдик. Аллаху Тагъала быллай затны бизни къралыбызда да, башха къраллада да болмазча Аллаху Тагъала кеси этсин. Аллаху Тагъаладан кесинден тилейме, ма бу сыйлы айда Аллаху Тагъала тынчлыкъ, рахатлыкъ джашау кеси берсин. Оразабызны да тутуп, динибизни да тутуп, иман бла джашаргъа Аллах насып этсин. Мени акъылыма келген бла да, къайсы бир динде да бир адамгъа заран салыргъа, кеси эркинлигин бузаргъа мадар джокъду. Аны себепли адамла бир-бирлери бла шохлукъда, берекетликде джашаргъа тыйыншлыдыла. Тётяланы Ахмат, Бостанланы Али, джангылыкъла. Черкес шахарны Юбилейный атлы спорт къаласында арабыздан кетген Къарачай-Черкес Республиканы парламентини депутаты Атабийланы Арасулну сыйына аталгъан турнир ётдю. Анда Халкичланы Зумрат да болгъанды. Дзюдодан СССР-ни спортуну устасы, Къарачай-Черкес Республиканы Халкъ Джыйылыуну депутаты Атабийланы Айюфну джашы Арасул арабыздан кетгенли 20 джыл болады. Ма быйыл 20-чы турнир аны сыйына аталып бардырылады. Бу эришиулеге бютеу Эресейден кёп спортчу джаш къошулгъан эдиле. Бери келген сыйлы къонакъланы ичинде Россияны дзюдо тутушуну дуниясында кёп белгили адамла бар эдиле. Бизни республикадан да Къарачай-Черкес Республиканы спортуну министри Ёзденлени Рашид, Россия Федерацияны махтаулу тренери Вячеслав Пчёлкин эмда башха белгили спортчу джашла кёп эдиле. Расулну биринчи тренери Меликайланы Сифар аны спортда биринчи атламларыны юсюнден, аны тирилигини, адамлыгъыны юсюнден хапар айтды. Мен Джангы Джёгетейге барып, тренер болуп ишлеп башлагъан сагъатда, был 1977 год. Расул тогда учился в шестом классе. Расул гитче заманчыгъында огъуна белгили эди. Тириликчиги, акъылчыгъы, джетишимликчиги. Расул бир да дженгил ангылай эди приёмну. И школда окъугъаны да бир да иги эди. Но Расулча былай одарённый сабий аз тюбегенме мен. Расулну аллай бир уллу понятиясы бар эди, что элде башсыз джашагъан къатынлагъа, къарт къатынлагъа, затха болушханы бар эди. Барып огородларын къаза эди, барып неме эте эди. Ну, болуша эди. Элде джунчугъан адамгъа барына да болуша эди Расул. Тенгчиклерин джыйып барып, алагъа болуша эди. Расул алай къыйын приёмну, затны да тынч эте эди. Аллай бир амалы бар эди, аллай бир джетишимлиги бар эди. Кеси арабыздан кетсе да, ол къойгъан огъур ызны бюгюнлюкде да аны тенглери, элчилери, джамагъаты унутмайдыла. Джашагъан заманында игилик, ашхылыкъ этип джашагъан, артыкъ да бек спортчулагъа, не ючюн десенг, джаш тёлюге дзюдо тутушха джол ачхан тири уланларыбызны бири эди Арасул. Ол ачхан Олимпик атлы спорт къаланы эшиклери бюгюн да спортчулагъа ачыкъды. Анга тамадалыкъ этип, ол башлагъан ишни мийик дараджада бардыргъан джаш Бостанланы Аслан бюгюнлюкде джылы сёз бла сагъынады биринчи тренери Атабий улуну. Бу турнирибиз быйыл, Аллах айтса, 20-чы турнир бола турады. Бу турнирден Карачаево-Черкесский Республикада эм уллу турнирлени бири болады бу. Мындан джашчыкъла, джыгъышхан сабийле, финалгъа чыкъгъан экеулен Россиягъа отбору болады. И биринчи орун алгъан мастер спорта болуп, 18 джыл толса, мастер спорта болуп, ол ёчюн да алады. Аллах айтса, бизден да бир 30 джаш чыгъышалла, талай бир биринчи орунланы аллыкъ деп, Аллах айтса, муратыбыз барды. Расулну юсюнден айтырыкъбыз, Расул мени биринчи тренерим дзюдодан. Башлагъаныбыз да сабийлени бек сюе эди. Аны мураты ма былай республикабызда дзюдо джайылып, хар элде, хар шахарда дзюдо болса дебиз дей эди. Ма бюгюн кюрешебиз, Расул юретгенча, мен да ачалгъан джерибизде, къарыуу джетген джерде секцияла ачып, бюгюн кюн бир 2000-ге джууукъ дзюдоист сабий республикабызда кюрешеди. Аллах джаннетли этсин Расул, ма уллу къарнашыбызны, тренерибизни. Ма бу турнирни быйыл 20-чы, мындан ары да къарыуубузгъа джетгенине кёре, Аллах айтса, турнирни джыл сайын этип турургъа деп муратыбыз алайды. Эки кюн баргъан эришиуледе эм кючлюле белгили болдула. Бизни республикадан биринчи оруннга 100 килограмм ауурлукъда Батчаланы Динислам ие болду. Биринчи, экинчи, ючюнчю орунла алгъанлагъа махтау грамотала бла саугъала бердиле. Бу эришиуле, бу турнир мийик дараджада ётген, сыйы болгъан аллай турнирди. Не ючюн десенг, мында хорламлы болгъаннга мастер спорта деген сыйлы атын да бередиле. Миллетин сюйген, джаш тёлюге джан аурутуп джашагъан, сёзюне ие, толу бола билген керти таулу джаш эди Арасул. Халкечлени Зумрат, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Апрель айны биринчи кюнлери джылы болуп, джазны келгенин билдиредиле. Бюгюн республикада кюндюз булутлу болса да, орта тергеу бла 18-20 градус джылылыкъ барды. Кече да 8-10 градус болуп, джылыу сакъланныкъды. Тау районлада уа алкъын хауа суугъуракъды. Кюндюз 12-14 градус джылы болса да, кечеси 4-5 градусха дери тёбен тюшерикди. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орун алгъан эллеге джайгъы кюнле келгендиле. Кюндюз хауа 25-26 градусха дери джылынныкъды. Кече да 11-12 градус джылылыкъ сакъланныкъды. Ыйыкъны ахырына дери быллай хауа болум сакъланныгъы себепли, таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.